By'ukuri, ububisha bwo ku rwego rwo hejuru, mu Gifaransa bita crime organisé, ni ububisha bukorwa n'imigwi y'abantu. Iyo migwi y'abantu ikaba iba ifise ukuntu yitunganije, ni kuvuga ko uca usanga iba yaragabuye ibikorwa, hakaba usanga harimwo abakuru bayo, hakaba hafise n'abo batuma gukora ubwo bubisha. Mbega hakaba hariho ukuntu bakorana, kuba gutunganije, kujya kuba ari urwego nyene rugaragara ko rufise n'aho novuga batangira raporo ku bakuru babo. Dufatiye ku bubisha bukorwa nko ngaha mu Burundi, ku bubisha bukabije, twovuga akarorero nk'ibi byo kudandaza ibiyayuramutwe. Kudandaza ibiyayuramutwe ni ububisha bukabije kandi bukorwa n'abantu bitunganije, ku buryo ushobora gusanga mbere bashobora no gushika no mu nzego kugira ngo bakingigwe, ugasanga baratanga nk'ibiturire. Ariko kandi ubwo bubisha ni nk'ikiza, kuko kiragisibije mu gihugu c'u Burundi, cane cane mu bisagara, kuko urwaruka turiko turaraba, mu gihe hatogira igikozwe co kongeza inguvu mu kubigwanya, ushobora gusanga Burundi bw'ejo turiko dutakaza vyinshi, ku buryo n'ibijanye n'iterambere vyogorana gushikwako, kuko urwaruka rwoba rwamaze gufata inzira itariyo, kuko uwihereza ibiyayuramutwe nta kindi kintu ushobora kumubaza kijanye n'akazoza, kuko ni ibintu bigirira nabi amagara y'abantu, ubuzima bw'abantu, ku buryo ushobora gusanga no mu kibano uyo muntu yihaye kwereza ibiyayuramutwe ataca kimaze. Rero mu kubigwanya dufatanywa n'abandi bose bo mu gihugu. Mbere tutanguriye nko ku bijanye no gukinga, ni igikorwa ca buri wese kugira ngo dushobore kudumako urutoke abari mwubwo bubisha, abari mwubwo rudandazwa. Ikindi kandi, twoca ahubwo duhamagarira n'abenegihugu bose kuva ku ntwaro gushika hejuru kugira ngo bafashe mu kudoma k'urutoke kugira dushobore kurwanya ico gikorwa kigayitse. Niyo mpamvu rero mu bikorwa dukora harabamwo n'inyigisho, inyigisho kugira ngo duhimirize urwaruka rushobore kuvavanura n'ibyo kwihereza ibiyayuramutwe. Ahandi rero iyo inyigisho zanse, abafashwe barahanwa hisunzwe amategeko y'igihugu c'u Burundi. Icizere dufise kijanye no kurwanya iyo ivyo biyayuramutwe gihagaze ku nyigisho no guhindura ingendo y'abavyihereza. Rero icizere notanga nuko abantu benshi baramaze gutahura neza ububi bw'ibiyayuramutwe, hanyuma tukaba dufise n'ibigo biriko birafasha kugira ngo n'abashobora kuba barabonetse ko bavyihereje bashobore gufashwa. Aho noca ntanga akarorero k'iki kigo nyene turimwo, nkatanga n'akarorero k'ibindi bigo bindi biri hirya no hino. Ingozi hariyo centre Birashoboka, mu Gasekebuye hari ikigo gifasha abihereje ibiyayuramutwe, mw'Irohero muri centre Yezu Mwiza hariho centre iriko irafasha gutanga imiti yo kugabanya ubukari, ni ukuvuga bamaze kuja kuri stade ya overdose, kugira ngo bashobore nabo kuja muri stade normale y'ubuzima bwabo. Bisigura yuko rero ku cizere dufise kizova kuri les efforts conjugués pour toute la communauté. Akamo notera cane cane abavyeyi, nobatera akamo yuko ica mbere borondera akanya ko kuganiriza ibibondo, kugira ngo babereke yuko bakwiye kubaho bategura imigambi ya kazoza kabo, hakuja mu marigara, kuko ya marigara niyo atuma bihereza ivyo biyayuramutwe, mbere baja no mu zindi ngeso mbi z'ubuhumbu zishobora gutuma kazoza kabo. Kononekara. Bisigura yuko rero abavyeyi barafise uruhara runini. Icya kabiri novuga ku bijanye na communauté, nayone irakwiye kugira akigoro kugira ngo baze barafasha, baze baramama, kuko umwana si uw'umwe, umwana ni uw'igihugu. Kuko hariho abavyeyi bashobora kuba batazi neza yuko umwana yahereza ibiyayuramutwe, ariko mu kibano bakaba babizi. Rero bisabwa yuko boza baramama kugira ngo ibyo bwihereza ibiyayuramutwe bigabanuke. Ikindi kandi, n'igihugu nyene kirakwiye gushiraho effort particulier ku bijanye no gukinga, mbere no guhasha abaja mw'urwo rudandazwa rw'ibiyayuramutwe. Sanzwe impamvu navuze ati la communauté, nuko kenshi ibiyayuramutwe, nk'uko nkumbure mu kiyago mushaka kuba mutabikurikiranye, ibiyayuramutwe n'ibintu bidafatwa cyo kimwe n'ibindi bidandazwa cyangwa n'ibindi binyobwa. Ntibabifata cyo kimwe nuko wofata rya tabi rya supermarché. Ibiyayuramutwe babifatira ahantu hihishije kugira ngo bikingire cyane cyane abajejwe umutekano, kugira ngo ntibafatwe. Kandi bajya ahantu hihishije kugira ngo, kubera guhereza ibiyayuramutwe ni ibintu bitagaragara neza mu kibano, kugira ngo ba bana bariko baravyihereza cyangwa abantu bavyihereza ntibaze baradoma kuri urutoki ati bariya baravyihereza. Ni ukuvuga rero yuko abavyihereza barinyegeza. Mu gihe rero baba binyegeje, bisabwa yuko ba hamwe babikorera, kuko haba ari muri communauté, iyo communauté kwe kuziratunga agatoke ku babijejwe, kuko hariya muri quartier hose inzego z'umutekano ziriho. Si mpaka rero yuko bishikira igisata kijejwe kurwanya ibiyayuramutwe gusa. Bariya bajejwe umutekano mu ma quartier, mbere n'aho baca muri bajya ba comité mixte de sécurité humaine, bashobora gufasha kugira ngo bashengeze abo bantu babidandaza n'abo babinywa.